No na cov phooj ywg, peb tuaj mus pem teb zaub lawm. Hnub no ces tshav ntuj kub lawm, Nkaj thiab kuv thiab, kuv ib tug muam, peb mus pem teb zaub lawm. Nkaj, hnub no peb mus dab tsi Nkaj? Hnub no peb mus ntxig roob ntxig hav. Mus no thiab. Txawm dai qhov tias tsis muaj hluas nkauj, muaj hluas nkauj mas wb coj mus ntxig roob ntxig hav. Ua no ces ib ntsis wb los nyiag cov kua txob no yom. Mus ua tsuag, kua txob liab ploog xwb no cov tiag, cov liab liab. Lawv tuaj pom lawv hais tias kom wb luaj. Liab ploog no xwb. Luaj kiag nyiag. Lawv kom wb luaj ces luaj ob txuas ib txuas ob txuas, de ib hnab ib hnab ob hnab mus xwb mog, liab ploog no. Tab sis mas fab kawg nkaus na cov phooj ywg na. Ces peb sib cog mus seb pem teb zaub seb zoo li cas, peb mus saib zaub os. Muaj Nkaj, koj tseem nres tsi na? Luag tsom ces tseem tsom luag. Hnub no zoo hnub na, hmo no zoo hmo na. Hnub no peb tus os thiab peb nej tus Nkaj, peb tus mus de os lawv cov thaj teb nce toj mus no na cov phooj ywg. No nyuam qhuav txog lawv thaj teb qos, os npav kom wb nyiag lawv cov kua txob nram no no. Yog luag yuav. Luag ntxig rau lawv ib pliag tso. Tsis luag tau mas peb cov os zoo muaj luag no. No tseem tshuav paj iab no cov. Nquag tshaj puv no tsis muaj. Tsis mas, ces ev lub kawm. Nce cuag nce ntuj xwb cov phooj ywg qhov no los. Tsuas mas peb laib xauv no ho. Tsuas loj thiab xyoob mas cov nplawm ntws no xwb na. Qhov no na ntsia rau hauv zos lawm qhov no na. Ntsia mus rau puag nram zos lawm. Peb tuaj puag nram no lawm. Hav liaj lawv zos nyob em ntawm no lawm. Tim no ces yog tej roob hav na. Cua loj tas tas, tsis zoo nce kiag li na. Mus caum rau peb tus Nkaj tshooj na. Ntawm no lub tsev teb na, nej puas tau nyob lub tsev teb zoo li no na, nej cov nyob tim ub na. Yog tuaj txog lub tsev teb, tej no ces peb ho yuav mus rau pem teb zaub no na. Txog pem teb zaub no ces peb yuav sib cog mus saib seb peb cov zaub zoo li cas. Peb cov zaub ces zoo nkauj tshaj plaws na. Tau ntev no tsis tau tuaj xauj ces ntshe nyuj muab noj tas os. Rau qhov tias laj kab tsis tshua zoo thiab ces peb txhob xav li cas na, peb mam sib cog mus saib na. Rau pem no, pem no yog kua txob, kuj muaj txhia laj txhia xwm zoo li no rau nej pom thiab na, tab sis mas fab fab os. Nkaj tiag hais ob lo lus lawm mas. No lawm yav cav lawm, peb nce yav cav no rau saud lawm. Tuav thaij xwb mas co co, nej txhob xav cas lawm, nce cav lawm. Nim no ci ci lawm. Nqis cav. Dej ntawd ces mam li mus de pem os, peb tus phauj Nyiaj Tsu cov thiab. Tej zaum zaub zoo no cov phooj ywg na, zaub es laus laus os. Niam txiv kwv tij neej tsa, zaub laus laus na, zaub txhwb los zoo li no thiab na. Qhuav qhawv no yog Nkaj. Tig kag yus tsis tau pab nrog luag ev dej os. Yus siab siab, zaub toj siab xwb no tsis muaj dej ywg. Ha, Tag no thiab ib nyuag qhov deb me ntsis no ces mam muab deb ua pem ua phauj lawm. Tsis mas, peb thiaj tau nqaij noj. Pob kws no ne. Cov pob kws no ces zoo nkaus koj nkag, nkag yug cuag koj ntag. Nkag yug koj. Nkag yug cuag koj. Nkag yug tiag. Tsis mas twb zoo li nej cov nkag li. Thiab cov os no rog rog. Koj tus. Hais pob kws, hais pob kws me kuv txhob ntsuas luag lawm no. Yog ib co taum, ib co taum ntau pem na. Saib ntej kuv mam tuaj.